One hand. Go. No hand. Oh. No hand. Oh. He needs some milk. Look at the bone! A bit jubbly. Nope. Okay. Oh. Alright, YouTube, so today we're gonna be calling 911. 911, what's your emergency? Kyllähän Ieva se juttu, sillä ei mäkä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa.